Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз, аефир аҿы аинтерес зҵоу, илахҿыху, ахәыҷқәеи ақәыԥши иҳазку адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаби. Леон, уажәы аԥсшьара мшқәа ҳамоуп. Ишԥаухәыгу урҭ амшқәа? Иахьынӡасҭаху сыԥсы сшьоит, амшын сҭалоит, амшқәа аныбзиоу. Аҵәцара бзиа избоит, уи сымахашьаха арӷәӷәоит, зны-зынла ашәҟәқәа срыԥхьоит, сҭаацәа схрыцхраауеит, ус еиԥш анаҭаху. Сара бзиа избоит ашәаҳәара, ашәҟәыԥхьара. Сдыррақәа еихаҳаны ашкол ахь снеир сҭахуп. Шаҟа саԥхьо аҟара агәазыҳәара соуит, иҵегь ирацәаны аинформациа аԥшааразы. Амала сара аԥхынтәи ашықәс аамҭа зегьы иреиӷьасшьоит. Саргьы. Леон, сара иацы абаҳча сахьынҭалаз, сылаԥш рықәшәеит ҩба-хԥа ԥарԥалыкь. Иԥшӡақәазма? Сара иахьынӡаздыруа, аԥарԥалыкьқәа зегь ԥшӡақәоуп. Убла хызкуа аԥарԥалыкьқәа џьашьахәуп, шаҳаҭра руеит аԥсабара шиссиру. Аԥарԥалыкь аныбҳәа, иаразнак схаҿы иааит иԥырԥыруа, зыԥшӡарала адунеи иқәу ауаа зхаҭаз аԥарԥалыкь ҩежь ма аҟаԥшь. Схаҿы иааит аԥхын, ашоура, амра шәахәақәа, срызхәыцит ашәаԥыџьаԥ ашәҭқәа, абарҭ зегьы схаҿы иаазгаз аԥарԥалыкь ԥшӡа ауп. Аԥарԥалыкьқәа раԥхьа ихәацқәоуп, аӡәгьы игәы иаанамгозар ҟалап, нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирҭысны убла узаҟәымго иҟоу аԥарԥалыкьқәа рылҵуеит ҳәа. Аԥарԥалыкьқәа 200 000 хкы рҟынӡа адунеи иқәуп. Дарбанызаалак знык иадымхаргьы, аԥарԥалыкь скындаз ҳәа шәҟалахьеит хымԥада. Иҟоуп уи ҷыдала иашьҭаланы изкуагьы. Шьоукы коллекциак аҳасабала асаркьа иаҵаҵаны ма ашәҟәы иагәылаҵаны идырҩуеит. Саргьы зныкымкәа сгәы иҭасхьеит снапсыргәыҵа инықәсыртәарц, аха дареи сареи ҳзеиӷьымӡеит. Насгьы ирыцҳасшьоит, убриаҟара иҟәымшәышәуп, сыхькьысыр аԥсы ахьшәошәа збоит. Аԥарԥалыкьқәа рыкапан зынӡа иласуп. Адунеи аҟны зегьы иреиҵоу ацитозин амҵәыжәҩа еиҵыхра 2 миллиметрак ауп иахьыҟоу. Зегьы иреиҳау амҵәыжәҩа еиҵыхра 28 сантиметра ыҟоуп. Аԥарԥалыкьқәа шоит уахынлатәиқәеи ҽынлатәиқәеи ҳәа. Сара џьара саԥхьеит аԥарԥалыкьқәа реиҳарак аӡы ишацәшәо. Елина, ибдыруама бара аԥарԥалыкьқәа агәы шрымам? Нас рыԥсы злаҭои, шаҟа ирацәоузеи иҵегь еилкаатәу? Ԥшьшәқәас ирбо хԥа роуп: аҟаԥшь, аҩежь, ашьацԥшәы. Зегьы ибзианы иаҳдыруеит аԥарԥалыкьқәа ԥшшәы рацәала ишеилаԥсоу. Зегь раԥхьаӡагьы уи ахыхьчаразы ирыхәоит, аԥсабара рҽеиԥшыртәуеит. Елина, Сариа Лагәлааԥҳа имҩаԥылго арубрика «Ари сара истәылоуп» аҟны лажәабжьқәа Афон ҿыц иазкуп. Аиашазы, уа узхәаԥшыша, узызҿлымҳахаша рацәоуп. Убри азоуп Сариа илгәаԥхо, лыбла зыдхало зегь ҭыхуа ажәабжьк азы ҳзеиҭалҳәо. Сара сыҟоуп Афон. Адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time азы арубрика «Ари сара истәылоуп». Ари амҩа Симон Кантәи ҳаԥахьы узго оуп. Афон ҿыц збарц иаауа зегьы, хымԥада, Анцәа ицҳаражәҳәаҩ Симон Кантәи ибеирҭыԥ ицәыԥхьакырҭа аҳаԥы иаҭаауеит. Хаҳәла еиқәҵоу амҩахәасҭала саргьы уахь амҩа сықәлеит. Сара исыцуп авидеокамера, ус анакәха, сызнысуа амҩа шәаргьы ижәбоит. Амҩахәасҭа аӡиас Ԥсырӡха ахықә иавҵаланоуп ишгоу. Ашәаԥыџьаԥи аӡиаси ирхылҵуа аҳауа цқьа лбаадоу, исымбац аҭыԥ ԥшӡақәа џьашьо, сцоит ԥхьаҟа сааԥсаанӡа, ус сгәы иҭаскит. Ацҳа ԥшӡа ари ауаа рнапала ихырҵеит, рымҩа маншәалахарц. Симон Кантәи ари аҭыԥ дшықәыз арҵабыргуеит ишьапышьҭа. Ари Симон Кантәи ишьапышьҭоуп. Алегенда ишаҳәо ала, уи ари аҭыԥ аҟны иаанижьыз ишьапышьҭала ауаа иреиҳәар иҭахын Анцәа ицҳаражәҳәаҩцәа дшыруаӡәку. Ари аӡы иԥшьоу ӡуп. Ашьха ашьапы иацхрааны иауа аӡы амонахцәа 1102 шықәса рзы идыргылеит абетон иалху аӡкыра, иара убас аӡҭарчы, еиҿыркааит аӡымҩацҳа, 430 метр зоуроу. Иахьа уажәраанӡагьы убри аӡы цқьоуп, Афон аӡыртәқәа рхы иадырхәо. Аҟәымра аҟынӡа анеираз, имаҷымкәа ишныҟәатәугьы, уахь амҩа иану рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Иузааигәоу, бзиа иубо ауаа рзы ари аҭыԥ аҟны Анцәа уиҳәар инаӡоит ҳәа сарҳәеит. Сани сандуцәеи, саби сабдуи, сашьеи саҳәшьеи, бзиа избо сҭынхацәа, сҩызцәа, зегьы ргәы бзиазар сҭахуп, игәырӷьалар сҭахуп, саргьы убас. Сааҭк еиҳаны ацара-аара амҩа сықәхеит, аха ашәаԥыџьаԥ, аԥсабара зегьы даара иԥшӡоуп. Амҩа анысра угәы ԥнаҵәаӡом. Ара абна афҩы хаа саҳауеит. Афон зехьынџьара аӡыхьқәа ыцхрааны иаауеит. Ара иаауа ӡыхьуп, изжәып. Ари аӡҭарч хәыҷы аҟны зегьы адеизаланы иахәаԥшуан, напыла иҟаҵаз ахаҳә иалхыз аҟәыуа. Сара уа сыԥсы сшьеит. Сҩызцәа, ари напыла иҟаҵоу аҟәыуа ауп. сҽазкуеит, нас ари абаз арахь иҭасыршәуеит. Ус иҟарҵоит зегьы. Ари сара истәылоуп. Сариа Лагәлаԥҳа, Артур Каландиа, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Арубрика «Ашәа ҳҳәап» аҟны лассы-лассы ҳҩызцәа ааԥхьара раҳҭоит. Ҳара ҳрызҿлымҳауп ашәаҳәара аҟазара злоу, абжьы хаа зхоу ҳҩызцәа. Есениа Быҭәԥҳа 4-тәи акласс ахь диасит, аҵара лҵоит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҟны. Аспорт бзиа илбоит, дныҟәоит аԥқьаҭымԥыл ахь. Аамҭак азы атеатр ҟазара астудиахь дныҟәон, актиор изанааҭ иаҵоу амаӡақәа аҵылдыраауан. Ашықәс ҿыц иазкыз алакә аҟны дыхәмарит. Есениа дныҟәоит жәлар рыкәашара ахьдырҵо астудиахь. Лҽазылшьоит аскрипкаҵара. Аха даара бзиа илбоит ашәаҳәара, «До-ре-ми» астудиа далахәуп. Ашәа лҳәеит Есениа Быҭәԥҳа. Амра гылоит, иалагоит ус амш, ирацәоуп аусқәа ицәырҵуа. Ашьыжь убаҩ ашара иавгоит, аха уи сара сацәхьаҵуеит. Сыццакқәа са снахоит аԥарда, еиҳагьы илашахарц ас, иласӡа иҩнасуеит. Иҭабуп, Есениа. Иҭабуп. Абри ала иахаркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿы аус аҳуит Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаҩбеи. Абзиараз!